Borkok along Congress atum pen kangdang amei kepadopon. Baideo pu arong arta ningkan throksi kepleng-et anta kepaphi jinso meme anpin. Sarupathar APHLC ameiphu Raikom Terang BJP kedunji aphuthak pherangke amei kephapon. Jangmi puni phai ingkoi ra throksi arni Duar Amla constituency Borkok along Congress asong atum pen kangdang amei kapadopon. Jasemet Duar Amla Congress Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi labangso ameipi pamanpon. Labangso ameipi along alihi sarpo aman pen abarim EM Sing Teron, Amri Block Congress ameiphu Hemari Kro pen chenglok atum tame chetongdun. Labangso amei along jasemet non kevangji MAC election ahut koson pensi Congress atum kachepahai ponji ma heihui abidi ri ponsi chethan chimum pon rinti. Lasonsi mei along BJP lapen APHLC asong atum pen don throkkep sose atum Congress along chepa-okdun puta nelitum apherangke pen birta nangpale. Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Longki Bey report, Malong News. Chephalo lapen monit atum kevangji dolang, de nelitum abang non abang tangka poisa kadore apotsi gari motor api un-e. Setame monit atum amena amena ke tangka poisa chirung pensi vanglo, lapen penang an amonit BJP pen, APHLC pen, lapen kaprek a-party pen setame pini nelitum along penang an nangkejoin dun do. Lasi nanglitum labang theklonglo, a-list ta nelitum along do, mo nanglitum ponlo. Nelitum abangke non abangke banghini si ticket hangbom, Bijoy Teron akhai pen Hemari Kro akhai. Nelitum mane kehai meme aphan pipo. Halo. Tangte nanglitum ko-an ning chethe do labangso election along kehai aphan? Nelitum sirkep angbong pen, mane throksi kehai ang nelitum president dengdet pen non ni trip phli bak si dolang. Seta neli Amri nelitum mondol extended meeting do-etlo, Bithung do-etlo, pini Duar Amla lo, penap abang Hamren lo, anpen penapdik abangke ako kene lo, Socheng lo, la continue laso program enbomlo, lasi neli president dodet pen Congress aphan pehaiji aphan neli bor-i ponbomlo. Tangte penap la Narendra Modi kevangji laso along nanglitum kopilo kepudunji? Nelitum abangke Narendra Modi aphan kepuji mane pachubai be alam ningje det nangpo. Karbi Anglong Hemprek Article 244A abang implement nangpo. Ningkan throksi kep aban arong, arong amen Baida. Labangso arong Amreng a-constituency arlo si do, arong banpiklo, bonta kachingthur amo asap ta thekdunde, komatne kechokche, rong arat ma mate sorkar atum. Labangso arong along mesenlo charli ahem ave, mesen kachereng atovar ave, ingthirjir kirjun alang ave, labangso ahavar non akai along anta kangting ahavar si mandun bomlang. Sorkar atum ke kelang kepangkre bom ajok, mantune mantune ke rong arat thurpak si kachereng atovar sitame cheselam pon nanglo. Lapen thu Baida arong along, 1952 aningkan pen kekim pon Baida LP School ta ko-an ma keme nangji meme. Thanbang sitame arpu cheklem pameme pusi akoi piponlo. Lapen thu Baida LP School athanbang ke amethang lo nangchethan thethe si kaprek aphan toilok asai si klemver puta akoi pipon. Lasonsi Jangmi puni phai ingkoi ra throksi arni KSA Samson atum pen cherok tok amei padodam pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei along KSA ameiphu Samson Teron, Rensing Rongphar, Sarthe Ronghang, Jetli Kro, Birsing Kro pen chenglok atum sitame chetongdun. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Karbi Lo Charli Asong atum patirpi ponsi pini jasemet pet Baida ahavar along cherok tok amei padoponlo la Am-i alangroi apam along. Jasemet pet pini Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen dak laso cherok tok amei kebi nangkok alamthe lahelo. Ajak dingklui pen Karbi Anglong Autonomous Council ha sengdet pen labangso ahavar along pini an setame ason ason kachingthur amo kelongdundedet. Laso aputhak rat atum tong, rat atum kachechini so kekom det apotsi lapuson chemandetlo pu nelitum chinisi Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum dak isi cherok tok amei nangbilo. Pini ladak langdamlo pulo tangte school le punon, tovar le punon, me le punon, lang le punon, hajat ason ta ladak arat atum kelongdun lapu ave. School kavedet pu kali, isi do. Lapen labangso school ke ban ta ban thupiklo. Ha ningkan 1952 aningkan laso kekim a-school abang. Pining an abang ke langdam-etlo pulo tangte labangso school abang ke Akangtui angdeng higher secondary anta kepar thu nangpo ba college ason ta kedo thu nangpo, langdamlo pulo tangte ahokpet ke. Seta pini abangke laso school abangke kachingthur kali, kaparlin kachingthur abangsi vangronglo. Pini LP school along class 6 an do nangji pu setame pini abangke dak abangke class 2 anvetsi non abang nangchesun thutuklo. 1952 aningkan ke-establish a-school non abangke class 2 anvetsi do thuchotlo. Lason athaksi pini tovar le punon, batai batai a-party party, kaprek kaprek a-party atum council nangkachari vanglo setame pini an setame labangso Baida ahavar arat atum aphan abangke tovar non anta kekim pipedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan batai batai kachiningri setame alanglitum pen tovar kehut pipe, tovar kekim pipe ajok rong isi alanglitum chirungdetsi tovar abangke non abangke chikimlo. Lasi, lasi setame labangso tovar abangke lake JCB pen pahut phrui phrui, pasur phrui phrui atovar penak pusi lake tovar la becheng ahut ba barikha chala ahut abangke kedam kahila kachelat sungpik. Lasi pini abangke ladak jasemetpet ason ason laso kapelongdundedet, kapelongdunji aphan amek kapeprang asonsi Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen dak isi awareness mate kachirok tok amei nangbilo. Lapen ning chethelo pini ladak arat atum setame nelitum along alanglitum kesung keboi keduk alam nangchethandun pemelo. Lapen nelitum setame labangso alam abang nanglitum media atum pen pachini kangtung ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum madu a-party le chari setame Karbi arat atum ke-ongdung kedo adim, Baida along Karbi a-population det kedo adim, council ke, Karbi Anglong Autonomous Council ke inglong aso aphan, Karbi arat aphansi keraipi isi ahemtun penak pusi nanglitum pen prapjin pen la alanglitum kenangji ason an ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen papleng. Non malom Sarupathar constituency along APHLC atum angbong lam dosai nangklanglo. Jasemet kedamtang apor APHLC amephu J I Kathar Sarupathar constituency along pen ke Baburam Terang si MAC thurdunpo pu kepangdak plum ajok. Laso aphi Sarupathar along APHLC angbong penang an alam nangklanglo. Lasonsi Jangmipo niphai 26 arni Sarupathar constituency APHLC amephu Raikom Terang abang BJP dunjuilo. Lasi laso aputhak alam Jangmipo niphai 27 arni Sarupathar APHLC asongja atum pen pherangke amei athengno lamklar pipon. Alanglitum ateng pulote Raikom Terang ke APHLC asong aron atang arkan petlo. Lapen alangli inut kedam chok ke APHLC aphan ajat akan ahok ave. Lapen alangliphan J I Kathar le ketoi aret kali. Alangli si aning hang vongvong amat dunjui. Lasi alangli ke ticket aphan loksi APHLC keklem pusi akoi pipon. Lapen Sarupathar constituency along ke APHLC atum ongdung avote pensi MAC haivekpo puta APHLC aklembang Amor Kathar pen pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Labangso apherangke amei along Mohon Rongpi, Bongpo Kathar, Pranjal Kro atum anta chetongdun. Hanjanglangso pen Rajepson Rongpi report, Malong News. Patumi dak Sarupathar homosti pen Raikom Terang pu abang alangli hala BJP aphutuk chikubundet pu alamthe abangke lahelo je nelitum APHLC ahin pensi laso ke alam abangke peklangpo. Bonta lake APHLC pu real pu abangke ahok pu abangke alangphan tin ingtungte. Athe pima pulote alangli ahok chipu ke APHLC ke nesi president lo, constituency president lo pusi alangli chipu. Lapen nelitum alangliphan kene hala president, constituency a president si alangliphan, alangli klempo pusi, alangliphan si paklem toilo. Bonta alangli keklem abangke ulta si klemrong. Mane alangli ke APHLC lo pubom, setame arlo abangke alangli BJP akam si klemrong. Jo lapuson aja. Amatsi APHLC a candidate kepavedetji aphansi alangli klembom. Pu abangke pulo, APHLC ke netum ke klembomlo pusi bom. Seta netum Central Committee lapen ako la Bokajan LA a committee atum anta alangliphan pubomlo je klem pemenon lapen dam pamenon, lake khei aphan alam apot lake APHLC ke lake klem peme nangji pusi netum pubomlo. Bonta klem pemelo si pubom setame alangli ke la arlo abangke kene BJP akam si agent si klem thurong lapu jo. Amat netum ta alangliphan matha-etlo, amatsi thangta puke pupedetlo, seta mo angthek theklongpo. Amethang si mo dak pen damji, itum dak pen dam, dak pen plung nangji puta netum pupe, pen nangphan dak pen damvoi puta netum pupe. Lake amethang aning ahang si alangli hok nathu dunjui. Pi apotsi dunjui ma pulo tangte alangli la candidate pen ajoine si kedun. Pima pulote Bapuram Terang aphan APHLC a-candidate dak Sarupathar pen pidet apot lapen local akalidet apot pusi alangli ke aning chipithi. Lasi neliphan APHLC neli ke ladak Bokajan LS kene 17 nong labangso kene a-committee along, LA committee along neli ke in charge lo, Central Committee pensi neliphan nangketoi do. Lasi alangli raikom neliphan batai si pulo, phone nangkuri. Amatsi alangli pulo, nangli ke ladak Sarupathar ke nangchiphudunri pusi neliphan kepu, lapen neliphan nang dak ke nangchejokdunri pusi neliphan nangkepu. Amatsi ne pulo, nelitum APHLC lapen All Party Hill Leader Conference abang ke nelitum Central Committee pen kacheparai pon ateng ke lahelo, je All Karbi Anglong ta lake nelitum ke klempo. Khei aphan ke nelitum klempo. Nangli la nangklemdunri lapen dak nangchiphudunri pu abang ke nelitum un-e. Nangli klem pememedet apotsi nelitum LA atum ta, Central Committee atum ta nelitum nangchiphudun nangkok adim ke lahelo. Nangli klem pame asonte nelitum thangta nangpupe. Seta non ke nangli methang klem thekthedetlo apot, lake nangli methang ning hanglo, seta nelitum nangphan damui ta pupe, lapen klemtuk ta nangpupelo. Setame keklem thek atum aphan ladak constituency la Sarupathar along ke la raikom atum latum non la raikom atum le klemkle pusitame ladak keklem abang la community ke Omor Kathar atum do. Alangli ke nelitum pen ta kaita klem, la lam rihing pen nelitum chethanbom. Lasi non alanglitum si non la APHLC akam ke latum si bisi koi keklem ponlo, lapen alangtum keklem mesenlo. Lasi candidate kepivedetji apotsetame aputhot la alanglitum puthot candidate ako alangtum kechingvai thu thekser apot ta lake nelitum ke accept detlo, lasi Bapuram Terang aphansi ladak abang ke candidate ke Central Committee pen nang place det. Patumi nanglitum la APHLC asok aboi kangrai pu along raikom Terang inutvet si kedun chot ma mate anut kaprek ta la join dunlo? Labang ke anut kaprek titu ta join unde. Pima la inutvet, inutvet si dunbom unve. Lake. Tangte nelitum birta kerip dunlong tangte patumi APHLC pen bang 103 an BJP along chepokdun pu laso aputhak ko-an ahok lo nangtum pen pachini? Nelitum APHLC pen bang ke theklongle, athe dak Sarupathar pen ke neli dak kachechardun lapen kethekdun, lapen char theklong abang ke la kedotang APHLC ke dothip, lapen aban atum akimi atum ta latum klem rapet, do rapet, thak rapet. Setame alangli raikom abang ke la hala dak kachepokdun abang ke lake hala Simeon latum a-group alongsi alangtum chepaklok loidun amatsi latum hala BJP along join undet lapu ya. Seta APHLC ahin pen abang ke la raikom inutvet si dun chot lo. Tangte non nangkeleji Council Autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council election, laso aputhak nanglitum kachetoidun akehai Bapuram Terang, alangli ba nanglitum kadokave keklem pen Sarupathar along ko-an ingdanglo nanglitum ba kehaiji angring panthe? Sarupathar along ke dak ke nelitum Central Committee pensi ticket alangliphansi pilo, lapen alangliphansi place detlo, lapen alangli kehai abang ke haivekji, lapen alangli rem un-e, lapen haivekji. Lapen alangli dak Sarupathar abang ke alangli kehai ta ongdung pensi haiji. Lake alangliphan matha-et pensi nelitum la APHLC pen ke alangliphan ticket pilo. Lapen alangli keklem mesen, lapen dak rat a-comment ta, Sarupathar a-comment dak local atum ta alanglitum aphan ka-support dopik, lapen alangli keklem mesen, lapen angthin klar-et pensi alangli keklem apot, alangli ke APHLC abang pen ticket longlo, lapen nelitum piponlo, lapen alangli